Muy buenas, yo soy Andrés Felipe Chinchilla Rey Mi nombre es Jonathan Sánchez. y vamos a presentar el proyecto final de control multivariable avanzado, el entregable 2 que es la identificación del sistema. Primero en MATLAB vamos a iniciar la planta para que haga la adquisición de datos por medio del bloque to workspace, que el cual es este de aquí. Acá vemos que está recibiendo el paso escalón y está recibiendo la salida de la planta, que van aquí a la adquisición de datos. Previamente, para que el MATLAB pudiera adquirir los datos, se tuvo que configurar el scope aquí en Login para que habilitara la adquisición de datos por medio del bloque. No se le puso límite de datos, sino directamente lo que alcanzara a recopilar en el transcurso de 10 segundos, que es lo que dura la simulación. Y acá podemos ver en azul el paso escalón y en amarillo la curva de la planta. Viendo aquí en MATLAB nos va a salir este out. Acá dice que es uno por uno en la simulación, y al abrirlo, acá ya lo tengo abierto, va a salir este conjunto de variables. Viendo el ident, acá podemos ver todo lo relacionado con la salida. En scope data, que es la variable que yo le di al momento del scope de configurarlo, acá en login, la variable scope data, ahí podremos obtener por separado los valores de las señales que entran. Y aparte de eso, desde este formato que nos da MATLAB, podremos utilizarlo para graficarlo o utilizarlo en diferentes funciones. Pero para comodidad de observación, por ejemplo, si queríamos sacar el método por aparte del ident, pues es más cómodo usar este formato. Ahora, por medio del ident, que es con este comando, nos saldrá esta pestaña donde importaremos los datos en tiempo dominante. Acá en input habrá que llamar las variables. Para poder llamar en el ident los valores de entrada y salidas, vamos a ver acá. El valor de entrada va a ser el escalón, que es la columna 2, y la salida de la función pues va a ser la columna 1. Para ello, acá está el nombre de la variable que vamos a llamar. Abro paréntesis, dos puntos, coma, y la entrada va a ser la columna 2. Control C. Y lo mismo para la salida, pero la salida va a ser la columna 1. Acá vamos a poner ejemplo, que va a ser el nombre. Y
Vamos a importar directamente. Y como vemos, acá nos sale la curva en tiempo discreto. Ahora, para sacar la TF, vamos a llamar a la segunda opción, que es el modelo de función de transferencia, en donde podemos mirar y validar el número de los polos y ceros. Entonces, pues podemos decir que no tenga ningún cero y que posea dos ceros en tiempo continuo. Vamos a estimar empleando la herramienta IDEN para procesar la información. Acá, como podemos ver, ya ha terminado y nos dice que la estimación curva, la cual podemos ver como TF1, la cual es una estimación del 44.1%, que es relativamente acertado, aunque no tanto a lo que se espera manejar, que es más del 96%. Em, Sin embargo, pues podemos manejarla debidamente, ya que con el 90% se puede trabajar con él. Y a continuación cerramos y verificamos la función de transferencia para poder ver la función en MATLAB. La abrimos en tu Workspace. Vamos a arrastrarla y la soltamos y vemos que se muestra como una TF1. Esta sería nuestra función de transferencia. Y vamos a graficarlo acá como lo podemos ver. Pues es una función de transferencia amortiguada porque es notoriamente eh, pues alcanza a sobrepasar el Y máximo y se estabiliza automáticamente. Bueno, pues eso sería todo. Muchas gracias.